Pasobra bo ta bisa tin mas ku un rumbo pa yega Roma. Awel e mesun kosnan. Anos i anan lo por determiná esei muchu mas mihó ku un tim di hende ku ta traha den enseñansa no na e skol. E skol mes por bisa bo sa kiko e metodo aki pa nos, anos ta hopi mas konfortabel ku e sistema aki. No nesesariamente e mesun ku e skol aki ta usa, pero anos sa ku nos ta yega, pasobra e no ta e metodo ku ta e kos ku ta konta, e ta kiko bo ta bai siña na final. E informashon ku mester yega, ku nan mester risibí, esei ta e kos prinsipal, no e manera i no e rumbo ku bo ta skohe pa yega Roma, ku bo yega, that's the most important. Dus esei ta e kosnan ku nos kier introdusí i nos ta trahando riba e parti einan, kerndoelen i eindtermen, i ku lo introdusí bèk e ora ei un nationale toets pa nos por toets tur skol i tur alumno pa make sure ku en bèrdat nan ta yegando e nivel ku ta nesesario pasobra e mesun diskushon ku nos tabata tin over di Hulanda e ta kuminsá akinan, e ta kuminsá na kleuter, eigenlijk e ta kuminsá den krèsh. Dus e mester wòrdu mirá komo full un un e ta un chain. Anto Totalidat. e den su totalidat. I esei ta ta parse e parse ami e mihó manera pa por e parti di sagudí, oke wèl kisas e ta un sagudí òf e ta un push den un rumbo ku awor nos ta wak den su totalidat i no solamente aki aya aki aya ad hoc, pero algo en general. Enseñansa, un parti lamentabel, e ta basá hopi riba hopi rekurso humano. Bo tin hopi hende, ora bo menshoná ya kaba ku 85% di 200 i piko mion ta bai na esaki. Nos ta papiando di hopi rekurso. Nos ta bezig ta toets tambe kuantu di e input personal ta bai den e real duna e mucha e guia pa e por yega na Roma? Porque men dus di di e total Sí, si bo ta ripará humano, dus e recursonan humano cuanto a bota. Wel, mi tin cu bisa si nos a nos a midiel, nos a calcula cuanto pasobra di e tin 21.000, mas o menos 21.000 studiante na Aruba. Esey ta total. Esey ta kleuter, esey ta basis, esey ta voortgezet. Tin 1400 docente, docente. Si nos wak support staff, dus esnan cu ta traha rond di e scolnan, nos yega kisas un un otro cuater, cincoshen, 1800 mas o menos. Dus si bo wak mas y mas awor tin mas hendenan den enseñansa pa cada alumno. Y esey ta un trend cu a sigui den ultimo 10 añanan. Mas y mas hende drentando. Pero atrobe nos ta bisa na unda y y nos mester sigura cu en berdad nan ta, manera bo ta bisa, disponibel solamente pa traha riba e cosnan mas importante den e den e e carrière di e mucha ey na den enseñansa. Dus esey ta un analisisnan cu nos ta haciendo actual pa wak en berdad si pasobra nos tin un vraag masha hopi mes over di klasassistent atrobe otro hendenan cu por yuda den un klas pa guia muchanan cu kisas aki aya mester di un tiki mas asistencia. Tur eseinan ta cosnan atrobe ta rekeri mas fondo, pero cu bo ke sigura cu en berdad e fondonan actual, e hendenan cu ta trahando einan ta na caminda cu nan mester. Un di otro cosnan cu mi a comprende cu ta un problema basta grandi ta vandalismo na scolnan. No tin un forma cu por haña manera neighborhood watch of algo asina pa cuminsa cuida e scolnan mas p'esey esaki atrobe ta un desperdicio masha grandi esun cu a lo largo ta sufri ta yunan di nos comunidad. Sí. Sí, esey a haci un apelacion en berdad pa cu esey ta a yega di traha diferente raportnan over di esaki di siguridad y tin varios plannan cu por worde usa. Mi ta kere atrobe, manera bo bisa, e ta algo ku mester wòrdu kargá dor di ful e bario i ful e komunidat. I hopi biaha e no ta wòrdu mirá asina, e ta wòrdu mirá ku e ta un. Un issue di skol of ku hustisia i that's it. Mi tin ku bisa lamentablemente tur biaha nos papia di djele e ta manera trigger mas vandalismo pasobra mi ta kere hendenan ta haya idea ora nan les'é. Pero esei ta un otro área unda nos ta hasiendo masha hopi análisis riba ok tin fondonan ku ta wòrdu usá pa ku seguridat na diferente skolnan i si e no ta un manera mas efisiente ku nos ta hasié pa tur skol un tipo uniform, sea ta e tipo di beams na awo ku hopi kamindanan ta bai of di djele of e tralisnan, tin diferente opshonnan, pero ku nos mester bai studi'el i wak kiko en bèrdat ta e kos ku ta sali kisas mas barata asta, pasobra awo atrobe kada skol ta disidí i tin diferente maneranan ku tin di nan ku no tin nada atòl. Esei ta kosnan ku nos ta nos mester dig deep den djele pa tuma desishonnan pa ku esei. Ta kere esei ta un área, tin vários otro kosnan ku si nos hasié uniform, si nos bisa ok nos bai hasié pa tur skol, hopi biaha nos ta haña e manera di mas efisiente i sigur e e mas value add ku bo hasié kada un skol ta determiná e tipo di kosnan aki. E vandalismo, osea, hopi biaha nos a nos a komprondé no ta tur biaha ta personanan deskonosí ta ta drenta den un skol. Tin biaha ta studiantenan mes di e skol, hendenan ku sa di e skol. Dus e e e no ta un bo por bisa wak e ta e ta sa esaki te i e ta e ta hapi fásil pa pa por por prevení. E ta difísil kada biaha pasobra bo sa bo no por pone siguridat para einan bintikuater shete, simplemente nos no por pag'el. Dus nos mester buska e forma en kombinashon en bèrdat ku apelashon pa e komunidat, pa e barionan bisa bo sa tira un bista wak kiko ta pasando pero hopi biaha bo sa mardugá ta ora nan ta drenta i bo bisiñanan no por ta lanta e oranan ei. Dus e ta keda un reto, nos ta trahando hunto ku e diferente direktivanan di skol pa wak un ke otro kiko ta e kosnan ku nos por hasi. Un di e kosnan ta e tubonan di koper ku si bo por wak e fe pafó e chèns hopi grandi ku nos sa ku nan ta bai ta e bishita di un ladron. Dus nos mester por traha un tiki mas proaktif. Nos a pidi nan awor pa un inventarisashon di tur e diferente skolnan unda esei ta e kaso. Bo ta wak algo, e ta yama un ladron. Kiko ta e kosnan ku nos por hasi e ora ei proaktif pa por kambia loke mester kambia? Pa loke ta leerplicht, kon eksitoso su introdukshon ta ta te ainda? Leerplicht ta algo ku e ta kuadra ku derechonan di mucha, derechonan ku anos ta para p'e i nos nos mester kumpli kunele. UNICEF a pone den su raport nèt na e momento ku el a wòrdu introdusí, dus nan nan tabata sa ku e ta biniendo na kaminda i e tabata sigur un di e kosnan unda nan bisa na aplaudí inisiativa aki pasobra e ta algu sumamente importante. Awor bisando esei nos a kombersá ku Bureau Leerplicht, nos a komprendé ku tin kosnan ku ta bayendo hopi bon i tin áreanan ainda ku tin kamindanan ku mester bai mehorá, sea ta lei, den e kaso kinan e but, dus e suma di but ainda no a wòrdu introdusí komo lei, dus awor nan ta haña, mi bisa un mayor ta haña un waarschuwing, pero no tin un suma supstansial su tras. Dus esei ta kosnan ku mester bai wòrdu implementá en bèrdat pa por kere duna un tiki mas peso i forsa rònt di e lei. Pero ku ora bo ta drenta den Bureau Leerplicht nan tin na muraya tin diferente streanan. Anto e streanan ei tin nòmbernan di tur e diferente muchanan ku nan a logra pone bèk na skol. I esei bo ta haña un bista riba e magnitut i importansia di e lei i e trabou ku e hendenan ei ta hasi. I bo persona ta sinti bo mes satisfecho ku lokual e leerplicht a logra? Sí. Pa loke ta. Sigur te ku awor, sigur ku sí. Ku e, mi bisa e rekursonan ku nan tin, e echo ku ainda no tin e but, e suma di but pone den lei. E loke nos mester bai traha riba djele ainda ta muchanan indokumentá ku tambe ta kai bou di leerplicht. Pero ku hopi biaha nos ta mira ku otro bista. Hopi biaha tin e tendensia na skol, na den otro instansianan ta bisa ya e mucha aki no ta no ta registrá niun kaminda, el a bini kinan òf su papelnan ta ainda den proseso, e ta difísil. Esei ta un di e áreanan ku tambe ta pone den e rapòrt di UNICEF, muchanan indokumentá nos mester garantisá e mesun derechonan ku kualkier otro mucha aki na Aruba. I esei tin biaha hopi ta un tiki gevoelig pasobra nos tin skolnan ku ta hopi yen, nos tin skolnan ku sa nan ta nan ta bisa ya wak wak e situashon kinan nos ta kompletamente yen, nos no por tuma mas mucha i si un mucha ta eksigí ya un lugá kinan kiko nos ta hasi? Esei ta retonan, nos mester bai figure out kiko nos por hasi pasobra e no por ta ku leerplicht ta solamente aplikabel pa un sierto grupo i e grupo aki no, e ta simplemente un i tur. Anto einan mi sa ku nos tin otro gespreknan ku e bureau pa por tòg wak kiko ta e kosnan ku nos mester bai implementá pa por kambia e parti einan. Ya nos ta den e fase final di nos programa, tempu ta bula. Den un minuut mas o menos, Minister, si bo lo por punta dede riba kiko bo lo tin gana di logra na final di bo periodo komo minister pa loke ta enseñansa, kiko esei lo ta? Wow, un kos, ok, ami lo bisa ku kada mucha ku enfrenta un problema pa siña, sea ta algo chikito of un tiki mas grandi, haya e asistencia di biaha mas rapido posibel cu ta simplemente un obstaculo y e ta surpas'e y e ta na final di dia e ta yega unda e mester yega. Mi ta squeeze un otro aden y esey ta e maestro, mi ami lo kier logra cu pa e profesion di maestro bira mañan un profesion cu tur hende lo kier bira un maestro cu tin un admiracion enorme, un balor hopi grandi den nos comunidad y pa un maestro mes e ta algo cu ta trece hopi honor cu nele. Y esey tambe cu nos ta mira cu nos tin diferente cosnan pa pa nos por haci pa e condicionnan cu nos por yega eynan. Mi ta kere e ta algo nos lo por logra. Mucho mucho danki Minister pa e tempu e ora ku nos por a pasa huntu awe ta analisando nos edukashon, nos enseñansa. Mi ta kere nos a siña hopi fe djele, nos ta tin basta sifra riba mesa pa un minister ku tin apenas kuater luna so den e asiento aki. Pero mi ta kere nos a logra un tiki mas serka pa komprondé i spera ku otro lo por sinti nan mes mas entusiasmá pa sigui hasi e bon trabou ku nos ta hasiendo, pero ku nos kier pa nos logra mas, pasobra tin kaminda nos ta sinti ku nos ta kayendo short. Masha masha danki. Hopi danki, Tom. Televidente, te un otro oportunidat.